Shalom. Selamat beribadah kepada seluruh jemaat pada Paskah kedua malam hari ini. Marine mahita sian buku ND HKBP nomor 55 ayat sada tolu dan ayat opat. Haleluya ta edehon nuang diari haheheyon Tuhan tasi parmonangi ai maluado Nazopolang habiaran nihita obe hamatean ahita pesayedo lobung Imoan Yesusi dohita menuse tulang bunga monangi sayat mahi binani hagogon mi Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi perbadia, na tumompa langit dohot tanoon. Amin. Tungna arga si tutu doa si ni roham ale debata, jadi maraporusan tu linggoman ni habongku do angka anak ni jolma, ai dilambumi do mual hangoluan, di bagasan hati oromi, huidahami hati uron. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan de bata para siroha na sumurung. Didok hatam do ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dot ibana tu hasangapon. Sai parwai mahami. Asa hunduk hami tolomoni roham jalahot hami diha porsian nature asa tongtong mahirim dihaheon dohot dihasangapon. Sogot diselehononmu tu akka na porsiau diho. Amin. Tikon mi nan pasining unami sogoni rohami on peo Tuhan nami tupahi hatami masuk Tatagihon mapatik ini debata di Minggu Paskah 2 Ima Matius bindu 28 ayat 10 sia. Lao hamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu ma nasida tu bagasan guarni ama anak dohoton di perbadia ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tato poti mando santa martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala na bonar. Para si jala partalop ni roha jala na basar doho. Saya mapangulahi marohami dahami. Dibai sa sesa masude dosa nami. Nangadong hupangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati gora na pinatupani anak dona hupangasahon hami tujolom. Dibayani pasonang jala apuli mahami akan nahinopap ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Baga-bagani di bata taringo tu hasesani dosa. Adong do dihita sintuani malim na songoni. Nahundo di siamuni habang sani hatongamon di banua kijang. Di bayani tarbayan ibana do panguluhon ro di ujungna angkana sandok rotu di bata marhite hite ibana. Na mangulu do iba yona tongtong asa di tangon hon nasida. Hasangapon mak di bata na diginjang. Amin. Manguludo Tuhan tai nahehedo ibana ditai tidur asnai mangihutu ibana dan tinggal di tanamani saluhut na posiai di hatani Tuhata. Turpok epistel di minggu pasca paduaon sadarion ima Job 10 sia Job bindu 10 sia ayat 25 rodi tu ayat 27. Tajahama marsikap soring. Ay takas do huboto mangolu do si pangolu au jala ibana parpuri jogjong di atas orbuk. Jala iya dung malake halilukon jala malua au sian sibukon idau kuma di bata. Au sandiri matutu marnida ibana gabe hatuano apala matangkon marnida ibana jala dada anggo sileban pola tung sudah piangku dibaen sihoni rohangku di bagasan ido sahatna martua do angka tumangin hatani di bata jalana umpeopsa. Amin. Tabege ma kur perempuan gabungan.
Ta tinakon maha porseon tai songona hina tinakoni donganta saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di bata Jehova. Ido ama pargogona sahatu dosan natan kumpa langit dotan. Au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehova. Ima mantimu ni si Maria naga bekabian siento di perbadia. Ando orang sahabu Ido tuhata natu mau nakpinit di pangumani silatus nama tetap pajal di natua nabunutur namula mongolo di aru patuluhan nama naik tu surgol nahudu siamundi di bata jopa amanai disima ibana paima mul suku tutamu mangumumi halak namulu doa tamate au porsia ditoni perbadia jaladong sadahuria nabadia huri hatopan ni halak Kristus akan nabadia doa ti asasiani dosa doa ni hatai mani mulak mangul sokot daging ni halak lawan mati doa ti hanguluan narosa dosa. Amin. Kita mendengarkan pujian dari Kur Ama.
Saatnya memberi melalui persembahan pertama, kedua, dan ketiga. Pesta Paskah Tuhan, pesta Paskah Tuhan, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do pasuang angoluan hasonangan tu saluhur colmai taluho baluan toru dan tamain tiopanmu Raja si pangolui Raja si pangolui hamatean hamagoan nasopola abiaran lungatalus isude. Tuhan Yesus dolamona, Tuhan Yesus domasuan, nasni rohaga Amepe lasni rohada mepe Tuhan nolong mahatana, Napausea di haiwana dan tagamon magobe. Martang yang mahita dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati doho pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita saluhu na. Selamat Paskah madihita kamang dota minang. Tajaha mahatani Tuhata di pesta Paskah na paduahon di huriata di bagasatikion ima sian ulaun ni apostel bidutolu sian ayat 24 sahat tu ayat 26. Ujaho kami matu tonga-tongata. Ulau ni apostel bidutolu ayat 24 sahat tu ayat 26. Songonom ma didok disi. Alai nasa panurirang akka na manurirangi mamuka sian si Samuel rodi akka na sian pudinai akka ari oddo dibaritahon nasida. Hamudo anak ni akka panurirangi jala partohap di padan nabinahen ni debata tu akka amatai uju nadidoknai tu si Abraham dapotan pasu-pasu masa luhut bangso ni tanoon marhite sian poparami jumolo do dihamu dipahehe debatana posonai disuruh do ibana mamasu-masu hamu akka namulak sian hajahatom munabe. Ima sahakna di hata Indonesia di dok dan semua nabi yang pernah berbicara mulai dari Samuel dan sesudah dia telah bernubuat tentang zaman ini. Kamulah yang mewarisi nubuat-nubuat itu
dan mendapat bagian dalam perjanjian yang telah diadakan Allah dengan nenek moyang kita ketika Ia berfirman kepada Abraham, oleh keturunanmu semua bangsa di muka bumi akan diberkati. Dan bagi kamulah pertama-tama Allah membangkitkan hambanya dan mengutusnya kepada kamu supaya Ia memberkati kamu dengan memimpin kamu masing-masing kembali dari segala kejahatanmu. Ima sahakna dia mau kamang do taminang marmula do turpu na tajahaon ima na dipamalum sahalak na papang sian hatutubuna, seorang yang lahir cacat na sering imana mengidoasiasi di joloni pitu di bagas joro. Ditiki si Petrus doho si Johannes neng bongot tu bagas joro pajupang ma nasida dohot napapangon neng mangido asiasi alai didok si Petrus ma anggo perak dohot sere dangarong diau alai lehonom ma marhite-hite goar ni Tuhan Yesus mardalani mahonin na gabe mardalam may mana marhite na didok ni si Petrus sinak kaning bahwa perak dan emas tidak ada padaku, tetapi di dalam nama Tuhan Yesus dia dapat berjalan. Gabe dapotan hama malum ma napapangi gudang halak mamereng nama saya tarsonggok nasida longang nasida. Kenapa bisa seorang yang telah lumpuh sejak dari lahir itu bisa berjalan? Longang nasida lam godang ma natorop laho mamereng ahado na masa buasa boy malum napapangon alai los dipakai si Petrus ma namasai laho majamitai sudi jolma alanga gudang torop jolma apa yang sedang terjadi. Disitulah kesempatan dipakai oleh Petrus untuk mengkhotbahkan mereka semua. Kenapa? Karena memang situasi pada saat ini sudah belum jauh dari peristiwa kematian dan kebangkitan Yesus. Dijamitan si Petrusi di dokma dang alani gogonami malum napapangon alai malumon Yesus nang diparsilak komunaido na pamalupon napapangon. Yesus yang engkau salibkan itulah yang memberi kesembuhan kepada orang yang lumpuh ini. Dan gogo nami gogo ni Yesus na diparsilak komunaido. Alani ido lambagas di patorang apostel Petrus. Taringo tu Yesus lam dipabagas imana mamuseng isedo Yesus na diparsilakon na sidai. Disima dibaritahon imana didok imana ma dijami tanai molotajaha kamang dot taminang sian si Abraham si Musa dohot akka panurirang nunga sasitong na dibaritaho taringo tu Yesus alai nang pesongoni panurirang isa diri na mabaritaho taringo tu panurirangoni dang jatuh sinasida dang mangatu sinasida aha na didok ni nasida puasa ala dang disadari nasida na martudu-tudu Tuhan Yesus doi songoni do nang ditiki hala Israel na maparsilak ko Yesus didok apostel Petrus dison na hurang maboto do hamu aha na binahem munai ninna. Sebenarnya jauh melalui Abraham, Musa dan semua nabi-nabi sudah memberitakan sebenarnya tentang Yesus. Tetapi mereka hanya tidak mengerti, dapat memahami bagaimana rencana Tuhan. Demikian juga dengan orang-orang yang menyalibkan Yesus. Didok si Petrus nakanin dison na hurang maboto do hamu aha na di bay munay ido banna ditangyang Tuhan Yesus di hau pinor silangi didok ali amang marpamuati maroham di nasida ay dang diboto nasida
Nabi Nahen Nasidai. Mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Alain waing di dok madisi Yesus nang dipersilak komunai nunga hehe bagaimana sian hamatian. Yesus yang engkau salibkan itu telah bangkit dari kematian. Atong boha muba mahamu sian haja hautom munai. Muba mahamu sian dosa munai. Ternyata kamu salah. Engkau salah menilai Yesus. Engkau salibkan dia. Akui kesalahanmu. Oloma di pauba de bata. Kamang dot taminang doneng dohonon ni turpukod di hita. Neneng didok disob bahwa memang sasitong na molosia jamita ni si Petruson. Asa neng didok tu hita ay namangula do de bata di tonga-tonga ni perdalanan sejarah ni ngoluon. Tuhan bekerja untuk mendatangkan, untuk menyatakan rencananya di dalam kehidupan kita ini. Sekalipun terkadang kita kurang memahami apa sebenarnya yang direncanakan oleh Tuhan itu. Sama seperti pada masa Abraham, pada masa Musa, pada masa nabi-nabi. Kita tidak mengerti, mereka tidak mengerti sesungguhnya di balik semua itu ada rencana Tuhan yang besar yang mereka tidak pahami. Asa idon yang si idaot kamang dota minang saha tunwaing pe di baga sa tikion saha roan non Yesus pa dua halihon masa maakana masa. Segala hal bisa terjadi di dalam kehidupan kita ini. Ala ikosada hapor siaw tate tak do mangula de bata patuluso sakap na di tonga-tonga ni portibion. Terkadang kita tidak mengerti. Boido masa akapar porangan akapar jahat mengulah jahatonna, akapar dosa mengulahan hadosaonna, akapar tigor mengulahon hatigoranna. Dunia berjalan seakan-akan biasa-biasa saja. Tetapi kita harus diingatkan oleh firman Tuhan, mengulah do debata di perdalanan di sejarah di pernguluanon. Allah itu bekerja di balik sejarah kehidupan manusia. Dan gabe sudaton di manang aha sakap ni debata. Tidak ada yang bisa menghentikan rencana Tuhan di dalam kehidupan ini. Tidak ada yang bisa menghentikan rencana-rencana Tuhan untuk masa-masa yang akan datang. Itu yang bisa kita lihat juga di dalam Perjanjian Lama. Di balik perjalanan panjang sejarah Israel, sebenarnya ada Tuhan yang terus bekerja. Ada Tuhan yang berencana untuk sesuatu yang jauh lebih besar. Dan itulah sebabnya dikatakan bahwa firman Tuhan itu harus digenapi. Firman Tuhan harus digenapi. Apa yang dinubuatkan di dalam Perjanjian Lama, pada akhirnya dinubuatkan telah dinyatakan di dalam Yesus Kristus. Demikian juga dengan kita saat ini. Apa yang telah kita terima pengajaran dari Tuhan Yesus di dalam Perjanjian Baru, ingatlah suatu saat nanti itu juga pasti akan digenapi oleh Tuhan. Nampe sipata di bagasar rohani jolma, pikiran ni jolma, nangpe gudang jolma gabe soporsea di hatani debata, tetapi pada akhirnya Tuhan pasti akan menggenapi firman-Nya. Ido na pinasahat ni Apostel Petrus di hamuak kamang dot taminang marhite turput na tajahon. Alani asasyanomma naing totong disungguli hita. Dihagogoon ni debata. Kekuatan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini. Ibana do na marhuaso di perdalanan ninggolutta. Iko kaporsiaut tado bahwa memang di balik perjalanan kehidupan kita ada Tuhan yang bekerja mendatangkan yang baik dalam kehidupan kita. Itu yang perlu kita aminkan di dalam hidup kita ini. Di balik semua perjalanan kehidupan kita ada Tuhan yang berencana, ada Tuhan yang bekerja. Di balik duka cita kita, di balik sukacita kita, di balik persoalan, di balik masalah kita ada Tuhan yang berkuasa, ada Tuhan yang bekerja.
Sejarah tidak berjalan begitu saja. Perjalanan kehidupan kita tidak berjalan begitu saja. Ada Tuhan di baliknya yang memperhatikan, yang menolong, yang mengamat-amati, yang menilai, dan yang selalu menuntun juga di dalam kehidupan kita ini. Alani tahamulate homma haporsiaw nong tajalo sia tuhatta kamangdot taminang. Idon yang dohonon iturpota. Kita syukuri iman yang telah kita terima dari Tuhan kita Yesus Kristus. Tahamulate homma. Ala didok di bagasa turpuk tahun. Pasu-pasu deh di bagasa nguluta. Iman yang kita terima dari Yesus itu adalah berkat di dalam kehidupan kita ini. Merlas ni roha mahita ala marhapor siau kita tu debatana tutu. Bersyukurlah kenapa? Karena kita memiliki Tuhan yang benar, memiliki Tuhan yang hidup, memiliki Tuhan yang nyata. Itu adalah berkat yang terbesar di dalam kehidupan kita ini. Asa gabi pasu-pasu madiguluta hama mate dohot haheheo ni Tuhan Yesusi. Itu adalah berkat yang melimpah kepada kita. Kematian Yesus, kebangkitan Yesus itu adalah berkat di dalam kehidupan kita. Tajako ma Yesus di bagasan ngulut tau dia makamang dot taminang. Marhiti na marhingot tita di haheheo ni Tuhan ta Yesus Kristus. Hehe manang hapor siaw tapos ni rohata. Hehe manang pakirimota. Tarpasu-pasu mahita di tonga-tonga ni ngulut tabuasa. Ala tajakon Yesus. Yesus si palua, Yesus si pangurupi. Puasa ala iko saudo saluhu nanidokna. Setiap firman yang Tuhan ucapkan pistu akan dia genapi di dalam kehidupan kita ini. Amin. Martang yang mahita. Maulihat tema Tuhan di pasahak rohanami. Di pesta Paskah na padua honon. Asa dipengot hatam mahami. Haheheom mu Tuhan sian hamatean nang manglehon haluaw dihami sian dosa dohot sorop ni hamateani. Sakap mu de Tuhan siam mulana. Nang tulus marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang pe Tuhan si pata gudang akan nasuhar maul boy ditakup rohani jolma nabi nahenommu Tuhan di tonga-tonga ni portibion ala ikut tulus dosa luhuk na Tuhan sakapmu tulus dona nidokmu Tuhan di bagasan pardalan ni ngulu ni jolma di portibion asa songoni manang huhapor siyai hami Tuhan asa gabi pasu-pasu ma nang hamamatem dohot haheheommu nang mangalehon haluaw dihami gabe rap dohot homa hami Tuhan laho madalani ngulu nami hodo debata natutu gabe si palua gabe haluaon pangurupi di bagasan ngulu nami ikut tulus do Tuhan akasaluhu na nidokmu Tuhan jalahu hapor sehami na mangula doho Tuhan di tonga-tonga ni pardalan ni ngulu nami nang pemahol suhar watu sihami na nidokmu sude sakapmu Tuhan alai akasakap na uli sakap na dingkad do Tuhan di patuluso pahehe ma hapor siaw nami pahehe pakirimon nami asa margugu hami Tuhan marlas niroha hami madala ni ngulu nami di bagasan portibion. Mulia tema Tuhan nong dilehom anakmu Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulu nami. Homa na madongani mangurupi hami Tuhan di bagasan ngulu nami. Di pardalanan ni ngulu nami Tuhan. Isudi akasakap ni roha nami. Di tonga-tonga ni aka nguluot Tuhan. Di akaparkarejoan nami Tuhan. Gudang nahuhirip pami siakko Tuhan. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Gudang akan nahupangido hami nahuhirip pami Tuhan. Di tonga-tonga ni huriam. Di tonga-tonga di pasaron nami Tuhan. Pos roha nami. Rap dohot debata na mangulu do hami. Rap dohot debata natuk mangurupi do hami Tuhan.
Pasu-pasu mahami Tuhan, di akasadok pardalanan ni ngulu nami. Asa holan tuhodo Tuhan marpakirimok kami Tuhan. Asiroham, lehon akan nadumenggan na sinakapamu Tuhan, tulus di bagasan ngulu nami. Asa marpos ni rohasi tutu kami Tuhan, dihagugoommu di bagasan ngulu namion. Asiroham, ditikyon ng hubog kami, ditangyang nami Tuhan, akka dongan nami, ruas ni huriami Tuhan, akka di bagasa si taonon, di bagasan akka parukilon, dongani na sida Tuhan. Mulu adong ruas ni huriam di akka hapogoson, lehonommu di nasida Tuhan, nariko di ngulu nasida. Na adong di bagasa parsahiton, lehonommu Tuhan di nasida, di hamamalum ni akka parsahiton. Di akka namarlas ni roha, dapotan, akka naulina denggan, tuhi rohania sida madok mauliate, di akka namarlas ni roha, di ulang tahun, lehonom budi nasida Tuhan, gajang ni umur, dohot akalas ni roha, tujuluan ni arion. Atong Tuhan kok di homa, hupasahat hami, daging dohot tol dinami, di bagasan Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Tacako mahatan itu hata, tapuji matu hata, marede mahita, lasta pasaha mapeliata. Jongjong mahita saluhna. Tatangnya ko mapiliat na martangyang mahita. Ali di bata ama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu si leho-leho na denggan doho na sa ulibasa na mol diutus. Upasahat hami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim asalam hutad hami godang ni silew-lew mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nile omi aliaman namin na di banua gijang say pinorbadia magwarmo.
Sero maharaja mu se sau malomon roham di banua tongosongon dari banua gijang. Leo matu hami sederon hangulu siapari. Se samadu salami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Amin. Ya, selamat Paskah madihita salu nak. Iya, marsi jalang mahita dingang natabe.